Lero panyasa voice box pamene makhala nthundi ya Malawi osiyanasiyana mkhani magazi osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kanitsiro ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. A Boni Kalindo aka Dangerous Child the DC president wa bungwe la Malawi First the People First akulankhula ndi anzathu andale kuti ayi musamajijilike musamathamange mwazi mukaona kuti anthu akufunsanso kuti ayi bwana kapena kuti mayi mukayime chifukwa choti anthu amenewa nthawi zambiri amangofuna kuti akudyereni chuma chanu. Iwo akunena zimenezi makamaka poona zimene zachitika ku chipani cha United Transformation Movement UTM kumeneko anthu amaina awo mabwana ndi madona mabige aphwasamuka kumeneko delegate atadyetsa galu. Akuti delegate ndi munthu wovuta, delegate si munthu kuti mungamkhulupirira kudzama maganizo kaye musanapange chiganizo chokayimira ku chisankho chinachicho chifukwa Amalawi ndi anthu ovuta, anthu ovota ndi anthu ovuta amatha kukakamiza munthu yayi mukayime koma iwo akudziwa kuti yayi awatu awa tingofuna tiwadyere ndalama voti yanga ili muntima ndikavotera auje. Zimenezo ndi chenjezo kapena kuti malangizo kuchokera kwa A Boni Kalindo aka the DC. Komanso iwowa angofuna pangambapo za mavuto amene ndithu Amalawi ambiri akukumana nawo mdziko lathu la Malawi pansi pa utsogoleri wa chipani cha MCP motsogozedwa ndithu ndi wolemekezeka president athu Dr. Smakhathi Chakwera. Ndili limodzi pano panyasa voice box kuti A Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imene ya UTM komanso ndi nkhani zina zimene zikhuza Malawi ambiri kuno ku Malawi lero panyasa voice box. Mole bwanji madelegesi kwa madelegesi ndinu anthu oyipa kwambiri ndipo mukungoyenera kumene muliko mulape machimo, ndinu anthu achabe. Ndikamanena kuti madelegesi ndikunena anthu nonse amene munapita ku convention ya UTM. Inu zoona mungakavotere anthu kuwapasa mavoti ngati mmene imakhalira kalendala ya pamwezi, kuwapasa ena ka 26 ena ka 21 ena ka 22. Delegate ukugoyenera kumene uliko ngati uli wa Chisilamu upite lachisanu ukalape ukapange maduwa, ngati uli wa Seventh Day ndi matchalichi ena aloweruka ukungoyeneranso kuti upite ukalape ala mulunguso chimozimozi. Zinayembekezere mmene imakhalira kalendala imatha ndi masiku sate, simukanakwera pang'ono kufika kusateko, koma inu kungoganiza basi ukapereka ka 23 ka 26 ka 21. Delegate ndi opsa kwambiri, delegate ndi munthu womvetsa chisoni. Apapa zikundikumbusa lamulo limene linakonzedwa kunena kuti tikamapanga kampeni tisamagwiritse ntchito ma handouts. Tikamapanga kampeni tizingowapasa anthu mawu athu ndi ndondomeko yathu, mfundo zathu, koma osapasa mandalama ndi zinthu zina ndi zina. Anthu tiwaononga ndalama, pena pache kumakhala kuti koma ndalama zimene ndinkanazitenga ndikumangira nyumba, ndalama zimene zija ndaononga zija mamiliyoni amene ndikanakathandiza anthu osauka kwathu kumuzi kwathu, mwinatu madaliso ndili nawo. Ndale ndi juga, ndale ndi zoopsa kwambiri, ndipo osamakhulupirira ndale, osamamukhulupirira munthu amene amangoyima panzere ndikukavota chifukwa akhoza kukuuza zinthu zimene iyeyo sakachita. Anthu ambiri anapita kumene kujako ndi mtima onena kuti ine ndikavoteredwa ndi mmene ndayendera ineyo ndi mmene ndaonongera ndalama, kuoneka kuti anthu akandivotera. Koma delegate sungapangane naye, ali ngati kunja kumakhonza kuumba zuwa, koma patangopita masiku pang'ono kapena ma hours kumabwera mvula. Ndi mmene amachitira delegate. Choncho ndafuna ndikuuzeni inuyo pali anthu ena amene mwalephera muli ni maganizo, mukuganiza zambirimbiri zimene zachitika ku convention kuja, komanso kuli gulu lina la manjanjawidi amene atumidwa makamaka a media komanso gulu la MCP
tikunena pano ayamba kale kumalemba nkhani za propaganda zoyipisa convention imeneja, komanso ndikumachita encourage onse amene alephera ngati a Patricia Kaliati, akambala, antumbuka kuti nthawi yakwana tsopano yokuti muyambise chipani chanu, chifukwa inuyo ndi maguruzi kwambiri. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti Malawi ndi woopsa, amakhoza kumakuyimbira m'manja ndikumakuchemerera ndi cholinga kuti akuone kuti utha bwanji. Ndafuna ndikupempheni kuti makozi amene akubwera kunena kuti inuyo muyambise chipani chanu, chonde ndikupempheni akambala, ndikupempheni akaliati, ndikupempheni antumbuka, chonde musalole kulephera munthu si chiyambi cha kutha kwa moyo. Munthu kukamayenda pa ulendo ndikupunthwa does not mean kunena kuti ulendo wako watera pompo. Iyi ndi nthawi imene tsopano munthu umachita reflect, ndikuona kuti kodi amene amandikonda ndi ndani, adani anga ndi ndani. Nthawi inoti mwaziona tsopano, mwaona tsopano kunena kuti si onse amene anali amati amayi akambala antumbuka ndi onse amene ali anu. Kutero kwenu anu pamene paja anali 20 wa 21 munazivotera nokha, anthu anu eni anali 25, wa 26 munali nokha, wanu eni anali 22, wa 23 munali inu. Mumuziwe munthu kunja kuno taonako anthu akuchemereredwa, pakana ena anachoka mu chipani cha DPP ndikukayambisa zipani zawo, akuchemereredwatu paliponse ziko lino. Anthu kumanena kuti koma munthu ameneyi kwaitanidwa kutchalichi, waitanidwaso kaye amatchalichi, ndipo amatchalichi ngati kuliso anthu ena oyipa asatana ndi amatchalichi amamuyitana munthu kuti akapange builders day, akapange paper Sunday, akuziwa kuti munthu amene sangakamuvoteri, amangofuna ndalama. Ndiye choncho amene akukuwuzani inuyo akaliati, antumbuka, akambala kuti akunama anakuberani kumene kuja magesi aja amene anazima muja, kutero kugulu achina njawalaja ni magulu awo plus timu imene jaimayendesa ija amasinthanisa mavoti, akukunamizani. Ndiye chonde yambani muyambe chipani chanu tikusatireni, akukunamizani. Kuli bwino kukambirana mu UTA mumomo, mukambirane nokha. Amanena kuti mfiti imene umaiziwa yasiyana ndi ngero amene sukumuziwa. Kuli bwino kumadya ndi mfitiyo kusiyana ndi kumadya ndi angelo amene simukuwaziwa. Choncho inu akambala, akaliati, antumbuka, kuli manjanjawidi, kuli mafoni, kutero kwena ayamba kukuyimbirani zulolo mwericha, kukuwuzani kuti sizingatheke mayi musalole zimenezo. Akambala mwaononga ndalama, muli ndi katundu wanu kumeneko pakana mabasi. Chonde antumbuka mwaoneka kuti inu munali zache wachilima, yambisani chipani chanu. Akukunamizani, akufuna aone chichuma chanu kuti chitha bwanji, akufuna apitirize kukukokotani ndalama zimene mwapasa sizina akwane, akufuna aone pakana masherifi akubwera ndikuzakulandani katundu. Ndikupempheni kuti musalole manyaka ngati amenewo, musalolere zangati zimenezo. Kodi tikunja kuno ndikuli anthu oopsa kwambiri, amafuna basi amuone nzawo pakana atatha. Andale ndi anthu oopsa, amabwera mu zina la Khristu choncho, kubwera ngati ndi wamsembe. Ndi uja anabwera kuzanamiza anthu kuti azadya katatu pasiku, ndi uja anabwera kuzanamiza anthu za high five, ndi uja anabwera kuzauza anthu kuti ineyo ndine mbusa ndikufuna ndisinthe Malawi. Atangolowa pampando ndi uja wanyunumuka, akumaoneka ngati simunga siyemwe ujaso amene mmampangira kampeni, simungacheze naye. Ndi mmene amakhalira munthu ndi woopsa, ndifa chana mpangira mfuti. Kodi tikunja kuno tikuli mavuto, tikamanena kuti abale anga Malawi muno muli mavuto, anthu akuzunzika. Tateni mubwere inu amene muli kunja, amene musakubwera kuno ku Malawi chifukwa cha mavuto, kufuna kubwera kuno kwanu koma chifukwa cha usogoleri. Andi ngati kuli munthu amene atazakhale mu history kulizanenedwa kuti munthu amene ndiye anazunza Malawi ndiye ndi Lazarus Chakwera. Izi sindingunenanso mwa mantha iyayi, chifukwa tu anthu akuzunzika. Ndikati kuzunzika abale anga, tapitani mukaone mene anthu akuzunzikira kudowa kwawo tu, kwa achewako, kwa MCP ko, ndiye
mupite kusalima mukaone mmene anthu akuzunzikira kusalima inu mukhoza kugwesa misonzi tapitani kwa mbwatalika uku kwa Msundwe kumene kumachoka anyamata akuzitcha kuti ati iwo ndi amewo mulowe m'mizimo mukaone tapitani ku Nsanje tafika ni madera osiyanasiyana musamangokhala mtawuni inde ndikudziwa kuti mafuta kulibe mu usogoleri umenewu umene ukuzunzisa anthu koopsa kuyenda ulendo umene unali wa 500 kwacha pano pa ulendo wasanduka wa 2000 ulendo umene unali wa 2000 wasanduka ulendo wa 15000 fuel tikunena pano madera ena ndi 10,000 kwacha per lita usogoleri wachakwera munthu amene tinkamtenga ngati amene iyi ndi ngero munthu amene tinkamtenga ngati amene iyi ndi mpulumusi koma ndi uyu akuzunza amalawi ndiye chonde ndikupempheni inu asogoleri chonde tiyeni tigwire ntchito limodzi mubwerere ku chipani kwanu mupange UTM wamphamvu kusiyana ndi kuti ati mukayambise chipani chanu ine ndimamva chisoni kwambiri ndikamuona munthu wakumuzi amene amadalira kuti aboma abwera azapereke mankhwala ku chipatala aboma azabwera kunoko kuzapereka fetereza aboma azabwera kunoko kuzapereka chimanga ndipo sokairo tili ndi boma limene lachita kiriyeti umphawi asandusa zimene zijazo chimanga chijaku zopangira ndale kusandusa fetereza uja ngakhale kulibe fetereza iwango nama opangira ndale mtukula pakhomo amene opangira ndale pano pachina ichi chonse chasanduka cha ndale ndipo afikapo saizi yonena kuti munthu amene walembesa chanzika komanso amene walembesa zokavota za meki azitenga chimene walembesacho apite nacho kwa mfumu mafumu anthu opusa kwambiri anthu ndipo kumalawi kunoko mulungu akuyenera kukukanthani inu mafumu ndi amene muli pasogolo kuti muzibera zisankho ndikumatenga zinthu zija ndikumakapereka kwa DC kutero kwa anthu tikunena pano anavota kale akumavota mosaziwa chifukwa cha umphawi mukamuona munthu akuthamangira atalengeza kuti atuku akuperekako ufa akuperekako chimanga akuperekako kumene koko atifetereza sikuti anthu kumene kwa amapitirako kufuna tuya amapitirako umphawi wafika pena pake muno Malawi umphawi kumva chisoni kwaona ana akulira ana osadya chamamawa ndiye mango sotu amba kutha sitikuziwa kuti kodi mmene mangowa akuthamu anthu saamba kuphika mchenga Lazarus Chakwera ndi boma lako chimene mukuziwa inu ndikuba basi ndipo pano pamene akuzunzikira uloma civil servants kuzunzika kuti uchene allowance ibwere munthu alandire allowance mungu munamiza kuti atikuyikira pa foni ye pakana mezi 8 apolisi amene amadaliridwa kuti mwina akhonza mwina kuteteza ziko lino ndi awo akuberedwa ndalama zawo zakumeki ati munthu aliyense amene wapita kumeneko 2 weeks azipereka 480 kwa abwana ndipo mabwana aku polisi inuyo ayolamu mukanachita check system imeneyi anthu anu akuzunzika koopsa kungopita ku private ndiye kuti wakagwira ntchito kumeneko ya 40,000 pobwera kumeneko 20,000 ndiye kuti wapase abwana tikapita kuchikwawa ukuku kuchikwawa kujeratu uku kumitole polisi kuli aosi akumene kukhande mukwasira chani akuzunza apolisi koopsa izitu tikungonena za kumitole kokha koma kuli ndithu ma station onse mabwana akuzunza apolisi kupita pa Irovo pakuti angopita ku kampu ya 2 weeks imene amalandira 140 akamabwera kumene konde kuti atenge 50,000 apase abwana ndiye muterekeze kuti 50,000 anthu 10 ndiye kuti bwana wali ndi ndalama zingati khandi ndi chiwewe cha mtundu wanji kungomva kuti atikhaya president nindu nazache akuba ndiye nanunso muzibaso kupita ku private kumene basi kumene koso atengeko ndalama 20,000 kungwazuzula abwanawo ndiye kuti iweyo suzayendaso ulendo wina uliwonse ndi ndani amene atazabwere kuzapulumusa zikole chifukwa pena paliponse anthu akuba amaminister lawo okuba presidenti okuba apolisi okuba kaye kuame anthu ankakondako kale ikati kangotuluka vacancy ya kuame anthu amathamangirako koma lero litili ndi wamkulu wame angoyenda zikoli
pamwezi paja amakhoza kungokhala m'Malawi munomo 2 days kuwaona malanskopo kuwaona a private mmene akuzunzikira m'mabarakisimu kumadabwa kuti koma iyi ndi yame omwe ija tikayithamangira tili ana ija iyi ankatenga zitini za nyama ndikumatiponyera tili ana pa garaundi yakupaki kumulanje omwe aja ndi ame ajawa akuzunzikawa. Komatu tili pa mavuto ndipo maame generals ena ambuyomu ayi agwira ntchito yabwino koma ena wakumachita kuopedwa osi kufika pa polisi ngati anthu amacheza anthu ose kuthawa kumuthawa osi kumitole kuli osi kaya uje na inspector general kaya ni mulongwano ameneyo kaya akuzuza anthu kuli maosi osiyana amene akuzuza anthu munayenera kuti muchitepo kanthu chifukwa Malawi wafika pena kuyang'ana anthu akuchipatala amene akuzunzikira awo amavala za greenwa okolopawa amene akuzunzikira inu simungakhulupirire kuyang'ana ma HSA amene akuzunzikira inu simungakhulupirire kuyang'ana akumeke amene akumeke kitu amene ayikidwa kuti ati aendese credible election ndipo chisankho ichichi ndi manyaka kuwayang'ana ku electoral commission pakali panopa sanalandire allowance munthu mwana wa enyaji ali kuthengo kweni kuthengo kumene sangapezeko china chilichonse kumene kokuafika saizi yokudya mipama anthu a electoral commission koma anabero tali manja anabero mulungu akuyendere mwapaderadera ukuzuza anthu kopsa iweyo mukuzuza anthu achakwera mukuzuza anthu ena anu mwafika potenga sono center registration center kuyika pa khomo pano koma abale ziko ili mulungu akanalikonda mwapaderadera ziko ili mulungu akanaliyendera akanapulumusa mtundu wa Malawi ndipo akanapanga chotheka ndi ena ndi mazibusa amene amazitenga ati ndi opemphera ena ati ni mabishopu kutero ali palikiriko olandira ndalama kodi tundalama tuzaphweka tundalama ine nimamulirira Joyce Banda anali ndi passion ya ziko lino koma mwina anamusokoneza ndi anthu amene anamuzungulira ndimamulirira Peter Mutharika anali ndi passion koma mwina anthu anamuzungulira ndimamulirira Bakiri Muluzi kuti Bakiri akanakhala pakana lero ziko lili kuti lero taona ni paja Gaddafi paja basi itu chipata chinafapo chifukwa chokuti Bakiri Muluzi anasiya udindo ziko lathu ili ndi ziko lotembereredwa kwambiri ndipo mulungu aliyendere ziko ilili chifukwa kumene tikubweraku sindikudziwa koma anthu akunja ino amene muli maiko akunja musayerekeze kubwera panopa chifukwa ndiye kuti kuli manyaka eni musayerekeze ziko silili bwino Malawi watentha ndiyeso kukutentha ndi kale mvula ikubwera isindikudziwa kuti kodi munthu wakumuzi azakhala bwanji chifukwa azakhala mvulayo yovuta kwambiri mvula yononga Amalawi pempherani kwambiri koma alipo wina amene azabwere ndikuzapulumusa Amalawi Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most and deadly child from Jeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.